menolong orang tertekan bila aku disalahkan. Tolong aku mengampunkan, penuhi aku kasih-Mu, Roh Suci-Mu pimpin aku, agar dimanapun aku tetap dijamah oleh-Mu. Shalom saudara-saudara yang terkasih, puji syukur dengan segala berkat yang telah Tuhan berikan kepada kita. Pada waktu yang indah ini kita bersama lagi di dalam mempelajari firman Tuhan. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa di surga, berkatilah kami pada waktu ini untuk mempelajari firman-Mu sehingga kami mengerti apa yang Tuhan sampaikan. Kami berserah dalam nama Yesus. Amin. Saudara-saudara, firman Tuhan pada kali ini berjudul baik untuk mengatakan tidak. Amsal 23 ayat 2, taruhlah sebuah pisau pada lehermu bila besar nafsumu. Adam Richman ialah ikon television Amerika, terkenal dengan rancangannya Man vs Food di rangkaian Travel Channel. Selama bertahun-tahun, dia berhadapan dengan pinggan besar yang penuh dengan makanan bergoreng, burger, dan es krim yang dimakannya tanpa sebarang masalah. Selepas mengambil sejumlah besar kalori sepanjang 4 tahun rancangan itu, Richman mengumumkan perserahannya daripada television karena masalah kesehatan. Sejak itu, gaya hidup baru berdasarkan pengambilan makanan sehat dan senaman yang kerap adalah penting untuk memulihkan kesehatan fisikalnya. Cara beransur-ansur sebelum keputusannya mengubah tabiat pemakanannya. Richman memberitahu majalah People, menurut The Huffington Post, bahwa dia mempunyai hidangan yang paling besar dan paling sedap, tapi dia berasa senang mengatakan tidak. Mengatakan tidak kepada amalan berbahaya adalah baik. Berkata tidak walaupun kepada pemanjaan yang sehat juga adalah baik. Kesederhanaan diperlukan dalam pengambilan makanan, walaupun untuk makanan yang sehat. Namun, bagaimana Anda berhenti memikirkan tentang makanan selepas berkata tidak? Beberapa ahli terapi mencadangkan untuk menggunakan gangguan sebagai strategik psikoterapi, seperti keluar berjalan-jalan, mengemas bilik mereka, atau membersihkan rumah mereka, dan aktiviti lain yang serupa. Yang lain mengesyorkan untuk mencadangkan satu siri matlamat atau tugas harian yang disusun mengikuti keutamaan mereka untuk menumpukan perhatian mereka pada tugasan ini, dan bukannya pada makanan. Beberapa orang lain juga muncul dengan ide untuk mengenal pasti seorang yang memerlukan dan membantu orang itu. Selalunya, jika Anda menilai sejenak dan lebih dekat dengan orang lain, masalah selalunya hilang, kata pakar neurologi dan psikiatri Austria terkenal Viktor Frankl. Walau bagaimanapun, ramai orang mengalami kesukaran untuk mengawal pemakanan mereka karena mereka menggunakan makanan sebagai cara untuk meluahkan perasaan mereka.
Jika mereka cemas, mereka akan berlebihan makan. Jika mereka menderita, mereka berhenti makan. Begitu juga peminum minuman keras atau penagih dada menggunakan makanan sebagai cara untuk melarikan diri daripada perasaan dan ketakutan. Bagi mereka ini, menghadkan diet mereka bermakna menghadkan emosi mereka. Pencipta kita yang mengenali kita masing-masing seperti tidak ada jiwa lain yang tidak diberikannya. Anak yang dikasihinya ingin kita memikul beban kita di hadapannya dan dengan bebas menyatakan perasaan kita, sama ada kegembiraan, kesedihan, atau ketakutan. Step to Christ. Alkitab mengesahkan kita untuk menahan diri daripada apa-apa yang berbahaya dan bijak menggunakan apa yang sehat. Mengingati kata-kata Rasul Paulus, segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Filipi 4 ayat 13. Itulah firman Tuhan bagi kita hari ini, yaitu mengatakan tidak. Semoga kita dapat mengatakan tidak agar kita dapat hidup lebih baik lagi. Mari berdoa. Tuhan di syurga, puji syukur karena Engkau sentiasa memperingatkan kami untuk melakukan perkara yang baik dalam hidup ini. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus. Amin.